Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аиҳабыра ирыдылгалеит Аԥсни Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи рҟны ахәаахәҭратә хаҭарнакцәа рыҟаҵаразы аиқәышаҳаҭра бжьаҵара апроект. Аиҳабыра уи ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит. Анаҩс акриптовалиута азы уаанӡа аиҳабыра ирыдыркылахьаз ақәҵара аԥсахра аларгалеит. Аиҳабыра реилатәараҿы 2023 шықәса рзы аминистррақәеи аилакқәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рҿы аус зуа рхыԥхьаӡареи ирзыршәо ауалафахәы зеиԥшроуи рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Ишәсырдырыр сҭахуп, аппарат аҳәынҭқарра ахеилак аҿы 37-ҩы шьақәҳаргылоит, но ажәалагала ҟаҳҵоит, насгьы абиуџьет 14 миллиони 677 аҳәара ҳамоуп, ишәыдышәкыларц азыҳәан. Исҳәар сҭахуп, ари арыцхәқәа ҳазлацәажәо, ишәыдаагало, ари хымԥада афинанс министр иҿы аилацәажәара мҩаԥган, аус адулан, аилибакаара ҟалеит. Ахыԥхьаӡара арҭ ашықәсқәа ишыҟаз инхеит, иаҽамԥсахӡеит, 52-ҩык ҳәа иарбоуп. Иара ауалафахәгьы иаҽамԥсахӡеит, сынтәа квартальная премиа ҳәа иҟоу, убри алаҳҵеит, мамзар премиада аус руан, квартальная премиа. Егьирахь, иара ахыԥхьаӡара 26 миллионуп иҟоу ассигнование, ҵыԥх 28 миллион ыҟан, аха апрограммақәа ҳаман. Урҭ рыхәқәа мариаӡам, сынтәа программа хәыҷык ауп иҳамоу, егьирахь уи ауп изагхаз абиуџьет. Аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарра аинформациатә ресурсқәа рыхьчареи ахархәареи рыҵәахреи рзы иаку асистема. Абри аҩыза абаза аԥҵара иазоужьуп 150 миллион мааҭ аҳәынҭқарратә биуџьет аҟнытә, хышықәса ҿҳәарас иаҭаны. Убри аан аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит ари аус аҭахны ишыҟоу. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Пицундатәи арҿиара аҩны қьырала агара аԥҟара рыԥсахит аилатәараҿы. Уи инақәыршәаны ҿыцны идыргылоит асқьала, иара убасгьы бжьеихагылак змоу агәабзиара чаԥарҭа ҟаҵахоит. Уаҟа Аԥсны атәылауаагьы аҽыхәышәтәра азин роуеит. Аиҳабыра рыдҵа аҟаҵара инақәыршәаны, ашықәс ҿыц азы аԥсаҵлақәа рыԥҟара азин ыҟаӡам. Аилатәараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, Гәылрыԥшьи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы хҩык ахатә усҭкылаҩцәа асасааирҭа маҷқәа рыргылара азин рырҭеит. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.